بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والأنبياء، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вай Ӏамал-Ӏибадат Шен дуьхьа йолуш къобалдина дӀа а оьцийла. Вай ма хаъара, сийлахь болуш волчу Ражаб батта чохь ду вай. Биъ Мухьаррам батта юкъехь цхьа бутт болуш болу. Оцу биъ баттах цхьа бутт болуш болу. Беркате сийлахь йолуш йолу хенаш ю хӀара, шена чохь гӀазот дӀадолар Дала хьарам дина йолу. ЦӀира эцар, цӀий Ӏанадар хӀокху батта чохь Дала хьарам дина долуш йолу сийлахь болу бутт бу хӀара. Шена чохь вай йина йолуш йолу Ӏамал кхечу хенахь йинчул а еза йолуш, сийлахь йолуш, талларгахь йолехь алсам хуьлуш, оцу кепара шена чохь муьлхха латийна долуш долу къа кхечу хенахь латийначул а Далла гергахь ирча хуьлуш, доккха хуьлуш, хӀокху хенан хьурматана иштта беркате хан ю хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, сийлахь йолуш йолу, еза йолуш йолу Ӏамалш вайн билгалйохуш, хӀокху сийлахь долчу хьадисехь: «الطهور شطر الإيمان». ЦӀано а, ламаз эцар а, лийчар а, и цӀано ах ийман ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ЦӀано ах ийман ду. Ах ийман хӀун ду аьлчахьа, вай мел деш долу Ӏамал, Ӏибадат цӀано царна доьзна долу дела. Нагахь санна хьо ламаз карахь доцуш волчо ламаз эцчий бен, цо дича ламаз кхочуш ца хуьлу цуьнан. Нагахь санна парз лийчар и тӀе а даккха дезаш валахь, и тӀе а даьккхинчул тӀаьхьа бен цо йина йолу Ӏамал кхочуш ца хуьлу цуьнан, кхочуш ца хилча, къобал ца хуьлу. Ламаз, хьаж, Ӏумрат, Къуръан деша йиш яц цуьнан. Цундела вай деш долу Ӏибадаташ цӀанонах доьзна ду-кх, и цӀано ца хилчахь, вай Ӏибадаташ кхочуш ца хуьлуш, къобал ца хуьлу коьрта Ӏибадаташ, ламаз далахь а, хьаж далахь а, Ӏумрат далахь а, Къуръан деша аьтту балахь а. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «ЦӀано ах ийман ду шуна», – аьлла. Цундела ламаз керахь ницкъ кхачахь, даиман керахь латтар хьуна суннатехь а долуш, деза а долуш, йолехь алсам ду, хьан могушалла елахь, хьан аьтту балахь, даиман керахь латтар. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Анасега: «يا أنس، إن استطعت أن تكون أبدا على وضوء فافعل». ХӀай Анас, хьайн ницкъ кхачахь, даиман ламаз керахь латта. Ламаз керахь латтийна, элира боху. ХӀунда: «فإن ملك الموت إذا قبض روح عبد وهو على وضوء كتبت له شهادة». ХӀунда аьлча, муьлхха бусалба стаге Ӏожалла тӀе а кхаьчна, са оьцуш долу малико цуьнан са эцахь, цу ламаз керахь долчу заман чохь, цуьнан са оьцур ма дац, боху Дала, цунна гӀазот яьлла язъеш бен. ХӀара гӀазотехь ву, хӀара шахӀид ву аьлла Дала цунна дӀаязъяр ду хьуна боху, нагахь санна ламаз керахь долуш волуш, цуьнан лар нислахь. Оццул доккха сийлахь Ӏамал ю ламаз керахь ледар. Цхьанна хууш дац: «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا». Цхьанна хууш дац, цхьана дегӀана шен кхача кхочур ду, ша шен са далар мичахь хир ду. Цундела ницкъ кхочу барамехь шен могушаллица тарлуш, ламаз керахь латта аьтту болуш волчо ламаз даиман керахь латтар деза ду цунна. Цул совнаха миччахьа дӀа а хӀоьттина, ламаз а атта хуьлу цунна, Къуръан хьаэцна деша а атта хуьлу цунна, ламаз ма-дарра дийцахь, хьан герз ду-кх. Бусалба стаг герз ду-кх ламаз керахь хилар. ПаргӀат хуьлу хьо миччанхьа дӀахӀоьттина Ӏамал а, Ӏибадат а, Къуръан деша а. Кийча хуьлу хьо. ПаргӀат хуьлу хьо. Синтем чохь хуьлу хьо. Цундела Делан гергара нах олуш хилла-кх: «من داوم على الوضوء أكرمه الله تعالى بسبع خصال». Даима ламаз керахь лелош волчунна Дала ворхӀ хӀуманца лерам бийр бу аьлла. ВорхӀ балханца лерам бийр бу Дала ламаз керахь латтош волчунна. ВорхӀ дика дийр ду цунна. «ترب الملائكة في صحبته». Маликаш лаьа ламаз керахь долуш волчун уллехь совца. Цунна уллехь совца лаьа маликашна. «ولا يزال القلم رطبا من كتب ثوابه». Цу ламаз керахь мел ду хьан, хьан Ӏамал язъеш болу къолам бакълур бац хьуна боху. Хьан дика Ӏамал язъеш болу къолам бакълур ма бац, хьан ламаз керахь мел ду. «وتسبح أعضاؤه وجوارحه». Хьан ламаз керахь мел ду, хьан меженаш тасбихь деш хир ду-кх. Куьг, ког, дог, хьан дерриге меженаш «СубхьаналлахӀ» боху, Далла тасбихь деш ду-кх, хьан ламаз керахь мел ду боху. «ولا تفوته التكبيرة الأولى». Ламаз хьан керахь хиллачу хенахь, أي مع الإمام, ламаз тила а ца туьллу хьан. Имамна тӀаьхьакхуьу хьо дуьххьара Фатихьат далахь, дуьххьара рукуӀна тӀаьхьакхуьу хьо. ТӀаьхьа ца вуьсу хьо тӀаккха. «وإذا نام بعث الله تعالى إليه ملائكة يحفظونه من شر الثقلين». Ламаз керахь долуш хьо дӀависчахь, Дала хьо ларво, маликаш ду эткъа, «من شر الثقلين». Адам йилбази, шайтӀа жини вочу балхах, церан хьонах хьо ларвеш Дала маликаш ду эткъа хьуна. Ламаз керахь долуш хьо охьависча. Хьо ламаз керахь доцуш хьо охьавуьсуш, Дела хьан вар доцуш, цундела сахиллалца хьайна хьадийца ца хууш гӀенташ го хьуна. Дегур дац хьо ламаз керахь долуш охьавижахь. Хьо Дала ларво ма боху, маликаш ма дохкуьйту хьуна хьо ларвеш. Адамий, жиний, адам йилбази балхах хьо ларвеш. «ويسهل الله تعالى عليه سكرات الموت». Дала са далар атта дийр ду хьуна боху, хьан ламаз керахь далахь. Дала са далар атта дойла вайн. «ويكون في أمان الله عز وجل ما دام على الوضوء». Хьан ламаз керахь мел ду, Делан Ӏуналлехь ву хьо. Дала ларвеш, Ӏалашвеш ву хьо ламаз керахь мел ду. Цундела, къаьсттина жима стаг хилча, хьо могуш хилча, хьан ламаз керахь латтадан дезахь, хала хӀума дац иза. ХӀокхуза ламаз эца. ХӀинца ламаз эца аьтто болуш, аьтто йолуш зама еана яц вайна. Ламаз эца дезаш ву хьо, сиха хьан ламаз эцча хьан ву хьо. Юха эца дезахь, юха а оьцур ду ахь. Коьртаниг хьан ламаз даиман керахь латтахь. Оццул Дала хьо Ӏалашвеш хилча, ларвеш хилча, са далар атта деш хилча, хьан меженаш тасбихь деш хилча, Дала хьо ларвеш, маликаш дохкуьйтуш хилча, маликашна хьуна уллехь совца лууш хилчахь, хӀун хала ду ламаз керахь латта? Мискъала зарратал хала дац, нагахь санна хьо могуш валахь, хьан ламаз керахь хьо латтадеш вацахь, хьуна бехказло яц. Могуш волуш хьо ламаз керахь латтадеш вацахь, вай багарбина бан хьо ворхӀ, хьо дика балхах хаьдда ву хьо. Дала Ӏалашдойла вай. «والحمد لله» бохуш долу дашо, «تملأ الميزان» боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа. «وسبحان الله والحمد لله تملأ ما بين السماوات والأرض». «سبحان الله والحمد لله» бохуш долу дашо, стигланаш, лаьттанаш юкъахь йолуш йолу и барам хьалабузар ма бара боху, йолехь, оццул деза долуш. И терза хьаладузур ду боху, хӀун ду аьлча, хӀун терза ду и дузан дерг? «والحمد لله» боху дашо дозуш дерг хӀун терза ду аьлча, кхана долуш къематдийнахь къай меле уьш долу терза ду иза. И къай меле уьш долу и терза, и дика Ӏамалийн кана хьалавузар ю боху «الحمد لله» бохуш долу дашо. Нагахь санна цунах тешаш волуш, даггара хьо олуш валахь. И терза муха хир ду аьлчахь, Нуре а долуш, къеган а долуш, хир ду хьуна боху и мизан терза. Терза кепахь дӀахӀоттийна долуш. Делахь и кеп муха хир ву аьлчахь, вай куьг тӀе а гӀаьттича, вай хьалоцуш хуьлу муьлхха хӀума. ТӀулг балахь, дечиг далахь, эчиг далахь. Амма и мизан терза къематдийнахь къамел еш долу, цуьнан кеп тӀехьаьжча нуре а йолуш хир ю-кх иза. ХӀара ду аьлла хьоьга куц хӀотталур дац цуьнан, хӀара эчиг ю алур дац хьоьга, хӀара дечиг ю алур дац хьоьга, я тӀулг ду алур дац хьоьга иза. Хьагуш кепехь нурехь хир ду-кх иза. Нуре хир ду и мизан терза, къамел уьш долу. И терза хьаладузур ду хьуна боху, кхана долуш къематдийнахь оцуьнан дика Ӏамалийн кана, хьан даггара олуш долу: «Алхьамдулиллахь! Везан Дела, хьуна хастам бу-кх массо а хьолехь а, цунна дагадогӀуш, ца догӀуш, ахь суна деллаш долу ниӀматашна а, халонехь а, аттонехь а, диканехь а, вонехь а, алхьамдулиллахь, везан Дела, хьуна хастам бу-кх», бохуш, оцу маьӀанца даггара а «Алхьамдулиллахь» алахь, оцу дика Ӏамалийн кана, мизан терза хьаладузур ду хьуна боху. Цундела боху Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قال سبحان الله وبحمده 1000 مرة فقد اشترى نفسه من الله», боху, «حين يصبح». Ӏуьйранна 1000-за «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» 1000-за ахь алахь, хьайн дегӀ оьцуш ду ахь боху. Оцу везачу Делера. Хьайн дегӀан мох беш бу ахь бохург ду иза. Хьайн дегӀан мох беш бу. «وكان من أهل يومه عتيقا من النار». Суьйранга вер ву хьо хьайн дегӀ эцна долуш, хьайн дегӀан тӀе мох бина волуш нагахь санна, ахь Ӏуьйранна 1000-за «СубхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи» алахь. Иштта и дош кхиа деза ду хьуна боху. إن سيدنا داود عليه السلام سأل ربه أن يريه الميزان. Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаьттинера боху: «ХӀай везан Дела, и къамел олуш долу и мизан терза, и муха ду техьа? Муха хир ду техьа, хӀай везан Дела? Гайтахьа шена», — аьлла дийхира боху Дауд, Ӏалайхиссалам. فأراه كل كفة تملأ ما بين السماوات والأرض. Везачу Дала ша Дауд-пайхамарна гайтара боху къамел олуш долу терза. Цуьнан къа олуш долу а, мел олуш долу и шиъ а канера боху, стигланашний, лаьттанаш юкъахь йолуш йолу барам дӀалоцуш, оццул йоккха ши кана йолуш дӀагира цунна иза. أو ما بين المشرق والمغرب. Малх бале, буза йолуш йолу и метта дӀалоцура цо оццул доккха. فلما رآه غشي عليه من هوله. И оццул доккха ши кана дӀагича оцу терзана, дукха чӀогӀа цу балхах цецваьлла, кхеравелла, дог гӀелделла охьавуьйзура боху Делан пайхамар Дауд, Ӏалайхиссалам. ثم أفاق, цул тӀаьхьа меттавеара иза. فقال: إلهي، من ذا الذي يقدر أن تملأ كفته حسنات؟ ХӀай везан Дела, оццул доккха долуш долу оцу терзин и кана хьенан кхочур бу техьа, дика Ӏамалех и кана хьаладуза? Ма йоккха кана ю-кх цуьнан а. Хьенан кхочур бу техьа и дика Ӏамалех и кана хьалаюза аьлла, хаттар дира боху Дауд, Ӏалайхиссалам. فقال الله عز وجل, веза сийлахь волу АллахӀа элира: يا داود، إني إذا رضيت عن عبدي ملأته له بتمرة واحدة. Ай Дауд, шен лайна ша реза хилчахь, цо сагӀина йолуш хилла цхьа хурма къобалъе, цуьнца хьаладуза хьуна ша и терза, элира боху. Даггара ахь елла йолу сагӀина цхьа хурма, и Дала къобалйина ша, оццул доккха долу и терзин кана ша хьаладуза хьуна боху. يا داود، أملؤها بشهادة لا إله إلا الله. Ай Дауд, даггара аьлла долу ла илаха иллаллахӀ бохучу дашца хьалуьйш хьуна ша и кана, элира боху. Оццул доккха долуш долу и терзин кана. Делахь и къамел олуш, терзан тӀехӀоьттина, والقائم بهذا الوزن جبريل عليه السلام. И терза тӀехӀоьттина, и къамел олуш долу малик муьлха малик ду аьлчахь, Жибрил, Ӏалайхиссалам, Жабраил малик ду боху. И къамел озар оцу терзан тӀехӀоьттина лаьтташ дерг, и болх дӀакхоьхьуш берг Жабраил малик ду, Ӏалайхиссалам. وهناك ملك قائم ينادي بما يقع. Кхин цхьа малик хир ду цигахь лаьтташ. Оцу терзан тӀе охьайолуш йолу Ӏамал юй, оцуьнан цӀе йоккхуш. ХӀинца тӀеэлар, хӀара Ӏамал аьлла кхайкхам бийр бу. ХӀинца тӀедехкар ламазаш. ХӀинца тӀедехкар марханаш. ХӀинца тӀеделар сагӀа бохуша, и тӀейиллина йолуш йолу Ӏамала, хӀара тӀеяланчунах терзан бохуша, и дӀакхайкхадеш кхин малик хир ду хьуна боху. فإن رجحت الحسنات قال بصوت يسمعه الخلائق كلهم. Нагахь санна цуьнан мела са балахь, дика Ӏамалийн кана цуьнан са елчахь, Дала царах дойла вай. Кхайкхам бийр бу-кх оцу малико, оцу махьшар майданахь мел лаьтташ долу халкъана, адамашна а, жинашна а массарна дӀахӀиттачу барамехь мохь тухуш кхайкхам бийр бу оцу малико: سعد فلان سعادة لا يشقى بعدها أبدا. Ма декъала хилла хьенех-минех, цул тӀаьхьа цкъа а дакъазавер воцуш, декъала хилла-кх аьлла, кхайкхам бийр бу боху, Веза хилла Дала царах дойла вай. Ойла йойла тӀаккха вай, дог-ойла муха ду оцу дийнахь. Хьайн къамел узуш хенахь, мела са болу техьа, ша декъала хила, я къинош са долу техьа, ша дакъазавала бохуша, массо а халкъ хьайран хир ду оцу дийнахь. Оцу малико кхайкхам бичахь, ма декъала хилла хьенех-минех, цул тӀаьхьа цкъа а дакъазавер воцуш, декъала хилла-кх аьлла, и кхайкхам бичу хенахь боккха толам бу иза. Дала царах дойла вай. Иштта цунна бӀостанехьа дерг эр ду боху, нагахь санна дакъазавеллачунна кана са а елла, мела эшначу хенахь, Веза хилла Дала ша цунах лардойла вай. Веза хилла Дала ша реза волуш долу Ӏамал тӀехь, Ӏибадат тӀехь, даггара ахь аьлла долу цхьа ла илаха иллаллахӀ, хьуна гӀоле ду хьуна, даггара а доцуша, ахь юха-юха бохуш долу ла илаха иллаллахӀ делахь, муьлхха Ӏамал цкъа даггара ахь аьлларг дуй, даггара доцург Дала ша къобалдеш вац боху. والحمد لله رب العالمين.